Sí, sí, ahí tenemos el épico vinil, Del vinil, el primer vinilo del Gori. El baile. el vinil. Vamos allá. Por fin. Y después, bueno, yo me quise comprar uno de Oasis, Momento Noel. Grande, Kendrick. Esto Así que queda ahí para lo la tenemos. historia. Vamos a hacer el unboxing. El unbox. Claro. Ciertamente con un cuchillo que es chiquitito, ¿viste? Para que no se corte por dentro. Claro. Ahí está, Sí. listo. Ya perdió la virginidad. Se lo está abriendo. Se le rompió el himen. A ver, sonido. Claro. Sonido. Todo re mal cortado, ¿no? Mirá, me detecta las caras de las personas. Ahí está. Aquí lo podemos tener. A ver. Abrilo nomás. Es así. Es doble. Bueno, acá como podemos ver están las letras, los lyrics. Estaba Official el lyrics. bajista, estaba el bajista de Suicidal Tendencies, me parece. A ver. Acá puesto. No, pero no era. Me parece. Base, no me dice No base. está. Ahí tenés el sexo de los guachos. Pone acá, un fono. Ahí le mandás desde la girabela esa, se levanta De la giradela. Se mueve la girabela. Se sube el volumen. Y le baja. Va, creo que ahí debería empezar. Sí, hay que ver, flaco. O lo puse muy antes. No. Está bien, está bien. Pásalo. Bro. Mirá. Ahí está. Ahí estamos. Claro. Every nigga is a star, te dice. Te lo dice. Para mí eso es porque, como que digamos desde el primer momento, te dice este álbum no se va a... O sea, te introduce que no va a dar vueltas con caca, que va a usar palabras explícitas y si tiene que decirte algo te lo va a decir. Porque ves que ahí arranca la canción en sí. Ahí arrancó la canción, eso era como la introducción. ¿Está grabando? Sí, ahí está. Bueno, como pueden ver, primero me corté el pelo porque Claro. estaba largo. El prepucio, ay, qué pelotudo. ¿Te cortaste? No, pero agarré así. Igual no sé, capaz que... Claro. El de los... ¿Cómo es? Oasis. Sí. Sí, pará. Acá, ¿ves? Le mandas ahí para ahí. Después le tenés que sacar la sexa que tiene esa del papelito. No hace ruido de puta madre. Ahí está. ASMR, dijo. Sí. Ahí estamos. Ahora a ver, pará. Vamos a hacer un unboxing. ¿Qué trae por dentro? Ahí, vale. O sea. Está bueno. Está bueno. El diseño. Y ahora acá. El Oasis. Así que enganchado ahí. Ahí está. Pega el grito. No, la No. puta que la parió. No se rayó. No, está roto. No, F. No enfoca ahora. Sacale el zoom igual. Sí, le saqué el zoom. Vino roto. Pero bueno, a ver acá. Esto está muy bueno. Ah, el arte. El arte. ¿Cómo era que decían los yankees? El conceptual art. Conceptual art. Mira ese bajo. Parece una guitarra. No, es una guitarra. Qué peloto. ¿Es una guitarra? Eso es una Jaguar, Porque- me parece. Sí, por eso. Yo te iba a decir que esa parece la Jaguar. Claro. Como la del Curco, pero es como que en esa foto está con tan poca resolución que acá parece como si fuesen 4 cuerdas nomás. No enfoca, boludo. ¿Cómo hago para enfocar? Con el gozo. Bueno, pero ya está. Ya fue la mierda. Bien casero. Qué paja, boludo. Pop, te compraste un CD de Oasis. Sí, de Britpop. De Britpop.
¿Lo cortaste? No. Ahí con el... Ahí, no. ¿Cómo? Sepan apreciar este buen tema, loco. Wow, this is your room? It's so cool. Loco. Que se escuche, que se escuche. Vamos a ponerle, mira, el bajo al máximo. Ah, no, ahí lo bajé, pero... Sí, ya sé. Ahí es, con el bajo alto. Y ahí bajo. Ahí no está nada. Yo, pee pee poo poo check. Pee pee